Хурметли джамагъат, муслиман диннге таяннган миллетлени эм сыйлы байрамларыны бири Къурман байрам джууукълашханды. Къурманда не этерге дурусду? Къурман къойну къалай кеседиле? Джууукъгъа, хоншугъа, тийреге къаллай юлюш салынады? Къараучулагъа ол эмда башха соруулагъа джууап бередиле уллу джашау сынамлары болгъан, миллетни адетлерин иги билген, аланы мийикде тутхан адамла: «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат организацияны Гитче Къарачай районда тамадасы Ёзденланы Харунну джашы Аубекир бла Къарачай-Черкес Республиканы халкъ окъууну махтаулу къуллукъчусу, РИПКРО-ну устазы, Ёзденланы Айгуфну къызы Бостанланы Зубайда. Аубекир, бизге телевидениягъа соруула келедиле. Къурман къойну юсюнден, юлюшюн къалай салыргъа керекди, кимге берирге керекди, къойну къалай кесерге керекди, къаллай къой болургъа керекди. Бир-бири бла келишмегенле да кёп болады огъай, ол терс айтды, бу тюз айтды деп. Бюгюн аны ма былай тюзюнлей хапарын айтыр ючюн сеннге келгенбиз. Сен бу адетледен керти уллу хапарлыса да, тюнене да биз эшитгеннге кёре, кенгеш джыйып, 25 джыллары уллайгъан, уллу сынамлары болгъан адамла бла сёлешип, бу уа ма былай болур деп, анга оюм чыгъаргъансыз да, бюгюн бизге хапарын бир айтыгъыз. Кавказгъа 3000 джыл мындан алгъа келгенди къой. Бизни ата-бабаларыбыз тик джерледе, таулу джерледе, къаялада джашагъандыла, къаяла болгъан джерде джашагъанла. Анга кёре малны да анга кёре къурагъандыла. Бюгюнлюкде джерни башында миллиарддан артыкъ къой мал барды. Бизни къралда, Россияда 22 миллион къой барды. Биз къой малны саны бла, бизни республика къой малны саны бла бешинчи орунну алабыз. Республикада бусагъатда 1 200 000 къой барды. Аны миллиону къарачай тукъумлу къойду. Аубекир, бизни къойларыбызны джер-джерде бек багъалатадыла, татлыды дейдиле. Не айрылыгъы барды бизни къойларыбызны башха республикаладан эмда башха къралладан? Сёз ючюн, кёп болмай тюрк къралгъа барып келдим да, анда этни татыуун джаратмадым. Былай бир келишмеген ийиси да бар, сора кеси да алай татлы тюлдю. Джюзле бла джылны бизни миллетибиз ол къойну кеси чыгъаргъанды. Бу башха тукъумлу къой быладан къуралгъан къой демейдиле, ол кеси баргъан породады къарачай тукъумлу къой. Муну неди себеби, игиси неди къарачай къой? Биринчиси, биз тик джерледе тургъан себепли къарачай къой, ма ол тик джерледе джюрюрча, ташда, къаяда джюрюрча, муну туякълары бир да кючлюдю. Ол биринчиси. Экинчиси, бизде кюн бетледе къыш къар кёп турмайды. Бу джазгъа дери отлап чыгъып къалгъан этеди. Джашил ханс. О, къаудан ханс бла отлап чыгъып кетеди. Андан сора ючюнчюсю, къуйругъу барды да, къарачай къойну къуйругъу. Таулада бизде джай 5-6 айны болмайды. Бир 2-3 айны болады да джай. Ол сагъатха ол къой ол керекли хансланы барысын ашап, кесине алайгъа кюбюрюне керекли витаминни башын джыйгъан этеди. Сора аш аз болгъан сагъатда ол аны алып, аны бла хайырланнган этеди. Аубекир, къурман къойну хазыр этелле бир айны, 2 айны алгъа, мен ангылагъаннга кёре, игирегин алып, аны багъып, алаймы? Къой малны былай къарагъаннга тёрт тюрлю чурумгъа кесиледи бизде. Эм сыйлы чурумубуз къурманнга кесилген малыбыз. Андан сора къууанчлагъа, кёп тюрлю къууанчлагъа къурманлыкъла этиледиле. Андан сора, къайдам, ёлгенибиз болса, анга да кесебиз малны. Андан сора кесибизге ашаргъа да кесебиз малны. Сора сюрюуде башда чырмалгъан малны башында да кесиледи. Къурман малны чыртдан да сакъаты болмазгъа керекди. Къайдам, бир мюйюзю болмагъан, бир къулагъы болмагъан, къайдам, не къотур, не асхакъ, къайдам, аллай мал чыртдан да джарамайды. Къурман мал былай керти мал болургъа керекди. Бир адамла керти да муну къурманнга кесерме деп, ол сайлап, сакълап тургъан этедиле. Энди бюгюн бизге сагъатда кесгенин да, сойгъанын да, саллагъаныгъызны да бир кёргюзтсегиз бизге, къарагъанлагъа. Бусагъатда биз ма кесерге хазыр этип тургъаныбыз ма бу къарачай къойду. Ол къарачай къой юч тюрлю болады. Къара мюйюз, кёк баш, тумакъ. Ма бюгюн биз хазыр этген, кесерге хазыр этгенибиз бу тумакъды. Тумакъ дегени мюйюзлери джокъду, ансы къалгъаны барысы да къарачай тукъумлу къойду. Бу майна къуйругъу, къуйругъу ичинде акъчыгъы. Энди къой кесер ючюн джеринги хазырларгъа керексе. Былай юйде къой кесгенле билелле, былай юйню артында къалайда болса да бир кирсиз жер, ариу жер, бир жатмада алай кесиледи. Ну, кесип башлар ючюн ма бу затла болургъа керекди. Эм биринчиси, ичин алыргъа уллу чара болургъа керекди. Андан сора жауун алыргъа андан гитчерек бир сауут болургъа керекди. Къанын жерге къуймайын сауутха. Андан сора бир челек сууу бла болургъа керекди, саплы болургъа керекди, балта болургъа керекди, бычакъ болургъа керекди. Айнам, андан сора этлени санларын Быкъы. Тагъарыкъ ючюн быкъы болургъа керекди. Быкъыбыз бизни былайда бюгюн буду. Андан сора ол бизде экеулен соядыла. Энди жангыз адам кеси да сояды, алай экеулен сойсала, былай тап болады, тынч болады, былай бир-бирине болуша, алай этиледи да. Биз бюгюн къой сойгъанны кёргюзтюрбюз. Ол къайда болса да бир, къайдам, бир суу узунда бир чурумчукъ этилген къой тюл, зат тюл, биз керти уллу къууанчха, къайдам, къурманнга, къурманлыкъгъа этилген, къалай этилгенин кёргюзтюрюкбюз биз. Эм биринчиси, къой малны тутхан сагъатда къачан тутулады? Сёз, сюрюуге башха барып, ингирде къой малны тутаргъа жарамайды. Тойгъан малны тутаргъа жарамайды. Эртден бла тутулады къой. Тутхандан сора къойну сюрюуню ичинден бери чыгъаргъанда сюйреп, не жюнюнден тартып, алай этерге жарамайды. Ол къойну, ол арт аягъындан тутдунг, тартып келсенг, ол ал аягъы бла кеси келип турады, или башындан тутуп, былай жюрютюп келтиресе. Андан сора къойну мешинагъа салып, бир элледен бир эллеге жюрютюп, аякъларын къысып, алай этип айланыргъа жарамайды. Эм башы былайда Къарачайны бу къой малгъа, хайуаннга Къарачайны немеси, аны инжитмезге. Къой сойгъан деген беш затды. Беш тюрлю зат. Эм биринчиси бойнун тартхан. Ол бойнун тартхан. Экинчиси терисин алгъан. Ючюнчюсю ичин алгъан. Тёртюнчюсю санлагъан, бешинчиси юлюш этген. Энди биз бусагъатда ол биринчисинден башлайбыз. Къойну, келигиз, жашла, ол жыгъайыкъ да, ол бойнун тартайыкъ. Бизге болушхан жашланы атларын да айт, Абубекир. Значит, бюгюн бизге болушхан жашла, къой соя билгенле, шукур Аллахха, бусагъатда кёпдюле. Биз бюгюн керти жаш тёлю жукъ билмейди дегеннге бир аз къаршы барырбыз келип. Жаш адамны алгъанбыз. Эркенлени Дахир. И анга болушурукъ, былай керек жерде, былай тюзете барыргъа да Тамбийлени Халит. Башлагъыз, жашла, энди. Энди мен кесгенигизге къарамайым. Къойну кесерини аллы бла сол жанына жатдырадыла. Сол жанына жатдыргъанда, магъанасы, ол бычакъ онг къолунгда болуп, сол къолунг бла ол ма башны тутаргъа. Аны ючюн жатдыралла. Ажымсыз, ажымсыз къойну къыблагъа айландырыргъа керекди. Ол къыблагъа айландырыргъа керекди. Андан сора бычакъ, къаллай бычакъ бла союлады къой? Сёз ючюн, къой малны былай уллу бычакъ бла соймайдыла. Уллу бычакъ бла соймайдыла, къарачай бычакъ деп болады. Ма бу къарачай бычакъды. Уллу да болмайын, уллу да болмайын кезлиги, бойнунда жези, сабы энди мюйюзден да болады, былайда саб агъачдан этилгенди. Ма буду къарачай бычакъ деген, ма быллай бла союлады. Аякъларын къысаргъа керекди. Къысмай тутуп къояргъа да болады. Но бир аягъын, ал аягъын, сол аягъын алай бошлап, бошлап къоябыз. Андан сора боюн тартхан сагъатда, энди бусагъатда муну жюню-башы жокъ, ол боюн тартыллыкъ жерини алайын бери ачыкълап, ариулап, боюн тартхан сагъатда бычакъ чити болургъа керекди. Сора къойну алай жатдырып, бычакъны билеп айланыргъа жарамайды. Андан сора къартла алай айталла, къой кесилген сагъатда о бир малла болмагъан жерде кесерге керекди, дейди. Сёз ючюн, ма бир-бирде бизде, районда да этип къоядыла. Сёз ючюн, ол къурманда малла джыйылып тургъан джерде эрлайынча алайда буруугъа тагъып, малны кесип, тебреп къалалла. Ол дурус тюлдю алай этген. Алай этген дурус тюлдю. Андан сора къойну бойнун тартхан сагъатда къалайындан тартылады бойну муну? Бойнун тартхан сагъатда ол богъурдакъны къатысы ары ёпке таба джанында къалыргъа керекди. Ол ахыр тылпыуун тартхан сагъатда ол тыгъылып тохтап къалмайын, алайы ачыкъ къалып, ол ахыр солууун алырча. Сора тартхан сагъатда бычакъ тишли болуп, бир мадары болуп, бир кереге, эки кереге тартыргъа керекди. Хар малгъа чурумуна кёре къурманнга кесилген малны кесини дуасы барды. Бисмилла, Аллаху акбар деп ол сёзлени айтып, бойнун алай тартыргъа керекди. Тёрт зат кесилирге керекди ажымсыз. Ёнгечи, богъурдагъы, эки уллу къан тамыры. Сора былайда эм башы къан бери саулай чыгъаргъа керекди. Аны ючюн къоялла, былай бир аягъында къоюп, былай бир аз къымылдагъан да этип. Хо, энди аузуна суу къуйгъан адетибиз барды, ол джаны чыкъгъынчы. Юч кере тилин бери бир джанына тутуп. Боюн тартхан сагъатда чыртдан да ары-бери болмай, ол тутхан адам тутуп, ол боюн тартханда, ол алай къарап турады, 2-3 минутну ичинде ол малны, ол джаны чыгъады. Боюн джик бла кюрешмейсе. Джаны чыкъгъынчы, аны боюн джикни сындырып, аны джилигин юзюп, алай этип, малны инджитирге джарамайды. Аны джаны чыгъып бошагъандан сора, ол боюн джикни да сындыр, джилигин да юз, андан сора алайын джууп, бычакъланы да кирсиз этерге керек. Къурман малны къанын бачхада былай бир чунгурчукъ къазып, адам аякъ басмаз джерге алайгъа къуюлуп къалады. Джаны чыгъып бошагъандан сора бойну джуулгъан этеди, сууукъ суу бла джуулады, бойнун, бычакъны, ол боюн тартхан адам къолларын джууады, андан сора боюн джигин сындырады, ол джигин кеседи. Алайыракъда да кёп къартны джыйып, ала бла да оноулашып, кёп адамгъа да соруп, къайсы аягъындан башлайбыз деген бир да уллу спор болду. И ахыры, кёбюсю муслиманда не да онг джанындан башланады. Онг аякъдан башлап, андан бери кёкюрекге кетип, алай этиледи дегенле да, энди бюгюн алай этейик. Бычакъны учу бла ётюп келеди, кёкюрекге дери келди, алайдан боюн джанына ётдю, былайда джукъ джокъду, акъыртын ётдю да кетди. Аякъланы бери кесип алып къояргъа да болады, алай турса, тутаргъа башха да иги болады. Значит, былайда кёкюрек башын бошлады, бери джанына кеч. Джырып, былайда уллу заран этер джер джокъду, къоркъмайын ётдюресе, былайда сол къол бла терини тартып, джырып, чатына дери ётебиз. Бир затны айтырым келеди, былайда арт аякъны бери айыргъан сагъатда бир къауумла ашыкъны бери ачхан этелле, бир къауумла, бек устала, ол ашыкъны башында сюекчикден айырадыла. Энди сен, иги джашча, бирин алай, бирин алай бир эт. Ашыкъчыкъны башында ол сюек джабып турады. Ол бир джанын ашыкъ бла эт. Энди алайда ол алай нек этилди, терс этилди, тюз этилди дерге джарамайды. Ма былайда ашыкъ ачылып, алайда ашыкъ джабылып, былайда ол тюгю болмагъан джери бла ичи джырып, чатына бараса, терисин алып башлар ючюн былайда кёкюрекде былайда джауу болады да, аны бычакъ бла бери бир аз бошларгъа керек болады. Сора ол сойгъан адамны онг къолу кирсиз, сол къолу териде башда джюрюйдю. Сора кёкюрек башын бир кесек ол джауланы бери, аны былай тюбю бла уруп алыргъа да болады, алай болса да, ма былай бери бла къайырып. Сора терини кесген, джыртхан, тешик этген, ол бек немеге саналады, бир да сакъ болургъа керекди, былайда бычакъ бла этген сагъатда. Терисин ала башлайбыз. Ма алайдан бери уруп ётеди, бери тартады да, сол джапхакъны бошлайды. Тери къойда къол бла союлады. Бычакъ джетген джери, ма бу джелин тёгерегинде бир-эки джерде, кёкюрек башы, къуйругъунда боллукъду. Къалгъанда къуйрукъну ариу кирсиз алыргъа керекди. Къуйрукъну да терисин алдыкъ, энди мындан ары такъгъан этебиз. Сойгъан адамны кёз туурасында болургъа керекди. Ыргъакъ кёз туурасында болургъа керекди. Былай болса болады. Былай ыргъакъны алып, такъгъан кёп тюрлю тагъылады. Джипчик бла да тагъылады. Ма муну кёрюгюз къалай тагъылгъанын. Немеси къысха болса, былай тыгъылады да, былайгъа бир агъаччыкъ баш салынды, былай да тагъылды. Чыртдан ары ётдюрмейин, бут анда турса, былай болса да тохтайды. Энди биз бюгюн былай ыргъагъыбыз барды, ыргъакъгъа салайыкъ, и тюбюне ма ол къан тёгюлген тасчыкъны салыргъа керекбиз. Энди ёрге тагъарыны аллы бла баш кесилип алыннган этеди. Бир къауум адам башы тургъанлай такъгъанла да болалла, ол бек терсди, алай этерге джарамайды. Энди ёрге тагъабыз, бири тюбюнден тутады. Тюбюне тас салынады. Ичинден акъгъаны ары агъарча. Былайда къуйрукъну терисин ала турады, былайына къуйрукъ уччукъунда. Ол кесди. Къара ичегини къыйырын, тёгерегин бычакъ бла ары уруп бошларгъа керекди. Бери джакъгъа тартып, муну кесип, бир джанына атабыз, къара ичегини, джаулу ичегини бошладыкъ, хазыр. Къолу бла теберип, акъыртын терини алып баргъан этеди. Териге этни иерге джарамайды, бек къыйыны ма бу эт эр териге кетерге ёч болады. Сора аны бери джанындан теберип, алай алынады. Энди былайда эте тургъан адамгъа бу джукъ да тюлдю. Тери союлуп алыннганлай, чийлей юсюне аджымсыз туз къуюлургъа керекди. Тузну былайда кёбю болмайды. Не къадар кёп къуюлса, ол игиди. Сора биринчиси, ол туз тери бла бирге былай аны къатдыргъан да этеди. Экинчиси, чибин баш къонуп, алайда джюджю баш этмейди. Териден, кесигиз билесиз, къарачайлыла кёп тюрлю затла этгенле. Ма былай чырмалып къалса, ол туз териге сингнген да этеди. Ол артда алып джайсанг, ариу кебет да къалады. Энди ичин алыу. Кёкюрек башны кеседи. Алайда хата этер джокъду. Былайда эки бармагъын ары салады, ичине эки бармакъны ортасында бычакъны салып, эки бармакъны салгъанны магъанасы неди? Анда ичегиге башха тиймезча. Джырып, къарнын джырып, бери чатына дери келеди. Биягъы бычакъны орнуна салды. И ичин бери къотарады. Былайда джауун бери алып къояргъа керек болады. Орта малды. Сохта болурча бир, шукур Аллахха, джауу барды. Джаууну бери алып къойгъанны башха магъанасы да неди десе, ичине этген сагъатда бычакъны учу джетип, къарнындан джукъ чыкъгъаны болса, джауугъа джетсе, ол ариуланырча болмай къалады. Ол, сал. Энди былайда ол къуугъун алады. Къозу орну бар эсе, аны алады. Аны алды, андан сора мындан ары энтда бычакъ керек болмайды, къолу бла бери алып келген этеди. Бюрекле анда къаладыла, талакъ да бери келеди. Тут табакъны. Тут, табакъны тюбюне тут. Акъыртын къолу бла джыртып, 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 ёпке, джюрек къалгъаны анда ары джанында турадыла. Энди былайда бюреклери да алады. Бюрек джаулары бла бирге тюбюнден ёрге тартып ал. Ма былай тюбюнден ёрге тартылып, ол бери алынады. Ич джау бла бирге ары салынады. Энди былайда бери къарап тургъан баууруду. Жён эт кесилгенден сора бери тартып алабыз, айтханыбызча, богъурдакъдан тагъабыз, тагъарча этген эдик. Былайда ётюн алыргъа керекди. Ётюн ичинде алыргъа да боллукъ эди, алай болса да, ол ёт тёгюлсе, ол этни бираз татыуун бузады. Ётюн алдыкъ, энди бауурун бери ал да къой. Бауурун бери алайыкъ. Энди ма былайда сакъ болургъа керекди, былай къараргъа керекди. Малны аурууу болады. Адамгъа жукъгъанда ауруула боладыла. Энди баууруну жокъду хатасы, жюрекни тышында къабы болады. Андан сора жюрекни къулакълары деп болады. Энг алгъа кесип бери, жюрекни къабындан бери чыгъарадыла. Къулакъларын алады. Ол къулакъла да ашалмайдыла. Андан сора жюрекни тёрт кеседи, ичинде къаны бар эсе, аны къарайды да бери тёгеди. Аны бла ючюнчю бёлюмюбюзню бошайбыз, ичи алынды. Юлюш этерни аллы бла сан-санын айырыргъа керек болады. Эки жапхакъ, эки къабыргъа, эки бут, омураула. Былайда энг алгъа кёкюрегин кесерге керекди. Кёкюрегинде ма былайда кемик барды. Аны алып, бир жерге жабышдыргъан адет барды былай. Энди аны кёп да соргъанбыз, бу неге этилгенин. Энди бир къарт алай айтхан эди. Алгъын мал къошда тургъанды, къошха къонакъ келсе, а мал кесилгени эшик алда быкъыда кесилген. Сора была барысы да быкъыгъа жабышып болгъанла. Сора келген адамла къарагъанла, ангылагъан этгенди, бусагъатда мал кесилген, была да кесилмеген деген. Аны ючюн этиле болум деп, энди чам халда алай да айтхан элле. Энди андан сора кёкюрегин кесиу. Былайда балта бла этилмейди бу, бычакъ бла. Былайда бир затны айтырым келеди. Кёп адамгъа соргъанбыз. Бир къаууму мыллык былай тагъылып тургъанлай алама алынады жапхакъ дейди. Бир къаууму къабыргъа бла бирге алынады дейди. Биз бу жол экисин да кёргюзтюрюкбюз. Ал, ары жанын. Жапхакъ алынды. Энди быгъынын бошлайды. Бери жанында быгъынын да бошлайды. Ёргерек, ёргерек. Къабыргъаланы былай кючлю бычакъ болса, бычакъ бла ётюп къалыргъа да болады, алай болса да, ол балта бла урулады кёбюсюне. Болду, ма бу къабыргъа. Энди бутланы айырабыз, кес. Балта бла уруп. Ха, болду. Бутну айыргъан къыйын тюлдю, бери энгишге бассанг, ол жан сюек айырылады бери. О, кесдик, алдыкъ, бир жанына такъдыкъ. Экинчи бутну кесдик, бери бюкдюк. Алайда жан сюек къалакъны къыйыры бла бери кесилди, алды. Омурауланы бла ортасын былай кесгенча этип, былай тагъаргъа, салыргъа тынч болуш, эм ол агъындан кесип, басып, сындырып, аланы да такъдыкъ. Саллагъан деп ма мынга айтадыла. Эки бут, эки жапхакъ, эки къабыргъа, омураула. Энди былайда Ол, аллында айтханымча, къабыргъа бла жапхакъ бирге алынса, артда аланы бир-биринден айырыргъа керек болады. Былайда мен кесим этип бир кёргюзтейим. Былай ногъананы этин былай кесип, ёрге тутуп, хо, къолунг бла тутуп, бери чырмап, ма былай кесип, ма былай бла жапхакъны къабыргъадан айырдыкъ. Тёртюнчюсю — юлюш этиу. Эт бир аз сууса, юлюшле ариу боладыла. Башында айтханыбызча, Къарачайда, Малкъарда малны бир заты да зыраф болмайды, алайды да. Тюз айтасыз, Къарачайда, Малкъарда да бир зат да зыраф болмайды. Малны ичин бери алгъандан сора, жауу алынады. Уста сойгъан адам болса, жаууну малны ичинде алып да къоядыла. Алай болмаса, ма былай жау къарындан эм биринчи суугъунчусуна дери жауу алынып, ма башха табакъгъа салынады. Андан сора ма бу бютеу чегини къыйырындан жаулу чегиле баралла. Жаулу чегилени бери айыргъан этесе. Не ючюн айыраса жаулу чегилени биринчи? Къара чегилени айырсанг, юзюлюп, жаулу чегилеге жагъылмасын деп, аны бла айыраса биринчи жаулу чегилени. Туз ашагъан мал болса, женгил айырылып кетип барады. А тузну аз ашагъан мал ма былай къыйналып, алай айырылады. Малкъарда, сёз ючюн, ични эр кишиле этелле, бизде, Къарачайда, тиширыула. Не бла байламлы болур ол? Эл-элни къой союуу башха деп, Мадина. Бизде ёмюрден да малны эр кишилерибиз кеседиле, шукур Аллахха. Бизге ичин бередиле, тиширыулагъа, биз ичин этебиз. Ма бу айыра тургъаныбыз, бу жаулу чегилелле. Жаулу чегини жёрмелеге саллыкъбыз бусагъатлай, аллында кёргюзтюрюкбюз, Аллах айтса. Ма кёрдюгюзмю, кеси чыгъып къалады. Сора ма муну, ма былай. Ма кёремисе? Ма былай этесиз. Бизни миллетибиз акъыллы, фахмулу миллетди. Сора ма кёремисиз, ма бу бютеу чеги бла ингичге чегиге жетебиз. Ол заманда ма былай къыйырчыгъына салабыз. Ма къыйырчыгъын ма былай ариулай бери бир жанчыгъына этебиз. Кесебиз. Кесебиз. А бу жаны тёгюлюп къалмазча, былай тюйгенчик да этебиз. Муну тагъабыз. Дыкъыгъа тагъабыз. Муну дыкъыгъа тагъабыз. Ма былайда, айтханыбызча, ма бу чегиледен биягъылай бери сыпдырабыз ичиндегисин, бир жанчыгъына этебиз, юзебиз, огъай, юзебиз, къыйырчыгъына салабыз. Аны салгъаныбыздан сора ма бу къара чегиледиле. Къаллай фахмулу миллет болгъандыла бизни миллетибиз. Ма бу затланы ма былай этер ючюн къаллай бир затны билирге керекди. Муну ма былай этип, бир къолунг бла ма былай сыпдырып бараса. Бир-бирле халы бла байлап къоялла, муну этерге эринип аталла да, ол тюз болмаз, не, былай татлыракъ бола болур жёрме. Ол тюз тюлдю. Сагъатлай ма кёргюзтейим, ма мындан къалай этерге керек болгъанын. Жёрмеге халы чырмамагъандыла алгъын заманда. Бусагъатда эринебиз да чырмайбыз. А дурусу, жоругъу чегине, къара чегиден. Ма бу былайда ашхын сохталыкъныкъы да бегийди, ма былайда кёремисиз? И ма муну кесесе былайчыгъын, ма бу да юзюлме, неме этмезча, тюебиз. Ма былай тюйюмчекчик этебиз да, былай салабыз. Бу да суугъунчу, Мадина, ма муну къыйырчыгъындан тутуп, чачылмазча, ма былай уллу сайламлы этебиз. Ма бу бошалады да, ма бу бошалса, сора ма муну сыпдыргъан этесе. Мынга сыпдырылгъан дейди. Ма бир къолунг бла былай тутаса да, ма бу жаны бла болгъан ичинде. затларын ма былай сыпдыраса, ма кёремисе къалай ариучукъ болгъанын. Вот. Ма былай сыпдыраса. Энтда да сыпдырдынг. Андан сора ма былай тутуп, былай кесип да къоялла. Бир джаны бла ма былай кесип, ичиндегин аякъ басмаз джерге, бир тасчыкъгъа къуюлады. Ма бучукъла, кёремисе, къалай акъыртынчыкъ, бир джугъунгу да болгъамайса, кирсизчик. Ма муну бери, ма быланы бла, ма былагъа къара чегилелле. Ма муну бла джёрмелени тышларын байларыкъбыз. Муну ингичгечиклетерге керекди, энтда да халы бла. Быланы ингичге, талай къаты ингичгечик этип, ма муну джартычыгъыча болуп къалады. Аны да бусагъатлай этерикбиз. Муну да бир джанына былай салайыкъ. Суугъа салынып да къалады бу, суугъа къатмазча. Ма бу бютеу чегиси болады. Эр кишилеге эм сыйлы чеги, ма бу бютеу чеги сохтасы болады. И ма бу ичеги сохта болады ма мындан. Ма бу ючге юлешинип турады. Кеси юлешинип турады. Кеси юлешинип кёрюнюп турады. Ма, джаучукъларын ариучукъ бери аласа, бир затчыгъын да зыраф этмейин. Ма бу ашхын сохтаныкъы болады. Аны бери алабыз. Ашхын сохтаны бери алабыз. Муну да акъыртынчыкъ джууабыз. Андан сора ма бу ашхын сохтаныкъы, джыпчыкъ кёз сохта. Ма бу да джыпчыкъ кёз сохтады. Барысы сызчыкъла болуп кёрюнюп туралла. Сен меннге... Аллах кеси хазыр этген. Хо, сен иги болушуучу болуп келгенсе да, ансы кеси джангыз этерге керекди хар адам. Так. Къыйырчыгъына салып къояса, былайчыгъында бусагъатлай. Ма бусун атабыз. Бу да зырафыды. Ма бу джёрмеле этерге бу къарынды. Муну да адам басмагъан джерге ичин къуябыз. Къарынны джанында ма бу талагъыды, талакъ итге бериледи, киштикге, итге бериледи, муну бла хайырланмайбыз. Бу малны ичинден баууруду. Аны ма былай джарып кёребиз, кёребиз, къарайбыз, тамырчыкъларында ма къурт джокъду. Кирсиз ариу бауурду. Ингичгечикле кесебиз. Сууукъ суугъа салабыз. Сууукъ суугъа салып, бери 1-2 сагъатны тутхандан сора алабыз. Алгъын заманда мясорубкала болмагъандыла. Таш бла къыргъандыла. Таш бла тюйгендиле. Кеслерини иш этип, аллай ташны тутхан этгендиле. Андан сора таш бла тюйгенден сора да, таш бла тюймеселе, къашыкъ бла да къыргъандыла, агъач къашыкъ бла. Ма былай къырып, немени, сохтаны, бауурну, ма былай татыуу татлы болгъанды, мясорубка бла тартхандан. Аны сауутха къуйгъандыла, бусагъатлай этерикбиз. Будай унчукъ къошхандыла, сарсымакъ туз этип тургъандыла, сарсымакъ туз къуйгъандыла. Аны бла башын халы бла, ийне бла тикмегендиле бусагъатдача, сохта тишлени этгендиле. Малыбызны сойдукъ, салладыкъ, такъдыкъ. Адина, этибиз суугъан да этди, энди юлюш этерикбиз. Алай аны аллында айтырым, къурманлыкъгъа кесилген мал бла къурманнга кесилген малны юлюш чачыуунда башхалыгъы барды. Башхалыгъы барды. Энди барыбыз билебиз, айтылып турады, къурманнга кесилген малны юч юлюшю, юч юлюш этиледи да, бир юлюшю юйде къалады, бир юлюшю джууукъгъа, тенгге бериледи, бир юлюшю да джарлылагъа чачылып тургъанды. Ол алгъындан келген ол адет алайды. Энди бизде, Къарачайда да, ол затха къошханлары, былайда алып, онг джапхакъны юйню хакъыды деп юйде къоядыла. Сора барыбыз билебиз, эки 20 кюнден ашыра джырны этиледи, анга къурман малдан юлюш къошулургъа керек болады. Сора ол сагъатда холодильник джокъ, баш джокъ, алып, ол къабыргъаны, онг къабыргъаны алып, аны къакъ этип, Ол ашыра жырнагъа къошулгъан этеди. Энди биз бюгюн алып, юлюшле этип тебирейик. Жапакъдан башлайыкъ. Жапакъда юч юлюш болады. Жауурун, къысха илик, базук. Айырыгъыз. Жауурун айыргъан алай къыйырын тюлдю. Жауурунну къыйырын ма былай кесип, алайда бези болады, безини бери алыргъа керекди. Малны юсюнде безле ашалмайдыла. Къойда ненча без болур? Энди ма бусагъатда биз юлюш этерикбиз да, юлюшлени ичинде, юлюшледе жауурунда болады безчик. Андан сора ашыкъ иликде болады без. Безлени алып къояргъа керекди, без ашалмайды. Энди ма жауурунну айырасыз. Жауурунну айыргъан сагъатда белгили турады, ма былайы агъарып, алайдан тартады. Бу къыйын тюлдю. Къысха илик бла жауурунну бир-биринден айырабыз. Столгъа салдыкъ. Андан сора къыйын айырылгъан базук бла къысха иликди. Юсюне барып къалсанг да бир да къыйын да алай, ама басды, бери айырылды, базукну эти азды, аны тюбюн бери базукга эт этип къошулады. Ма жапакъны юлюш этгени буду. Алабыз бутну. Бутда тёрт юлюш болады, ма, тёрт юлюш болады. Ашыкъ илик, орта илик, жан сюек. Жан сюекле былайда эки бардыла, тешикли жан сюек, къалакъ жан сюек. Энди аланы бир-биринден айыргъаны. Ма былайча кеседи, былайда да бези барды. Аны алады. Ашыкъ илик бла орта иликни бир-биринден ма алай айырды. Бармагъын бери салды, сора ма былайда тартып келген сагъатда, ары жуугъуракъ бар. Кёк эт бери ачылып, кёрюнюп турады къалайгъа барлыгъы. Барады, ары орта илик урчукъгъа кирип тургъан жери барды, чунгурчукъгъа. Сора аны бычакъны ары тыгъып, чучхуп айланмай, энгишге басып бери. Ма алайын бери бошлады, энгишге басды, бери айырды. Андан сора ма былайда кёрюнюп турады къайсы къайсыны эти болгъанын. Бери, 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 бери. Айырылды, ма бу орта илик. Ма былайда ашыкъ илик бла жан сюекни этин бир-бирине айырыргъа керекди. Экиси да сыйлы сюекледиле. Экиси да сыйлы сюекледиле. Айыр. Айырылды. Муну бери саласа, аны. Муну ортасында безчиги барды. Ол безин алыргъа керекди. Жан сюеклени ортасындан айырыргъа керекди. Былайда къыйынын эт десенг, былай уруп, не былай уруп айырыргъа болмайды. Туура ортасындан айырыргъа керекди. Энди бычакъ, иги бычакъ болса, алай да айырылады, алай а балта бла уруп, алай айырылып къалады. Туура ортасындан эки этди. Сал былай. Бутдан тёрт юлюш. Ма, бутдан тёрт юлюш. Энди къабыргъа. Къабыргъаны юлюш этген ол алай къыйын тюлдю. Биринчи юч иеги, бери жанындан кесип берсенг. Юч иеги ол ногъанады, кесип келип, ма былайда акъчыкъны юсюне келеди. Ол акъчыкъны юсюне келди, бери бюкдю, айырып да къойду. Ма бу ногъана. Ногъанадан сора башлы иегиле баралла. Ма алай жыра келди, ма бу акъчыгъына келди. Ол берлакъ бюкдю, сындырды. Башлы иеги дегенни магъанасы, сёзню магъанасы, ма бу башында бу тёш семиз болгъаны ючюн анга башлы иеги дейле. Была эки болалла. Ал. Эки. Была да сыйлы юлюшлеге саналалла. Андан сора эки орта иеги. Эки орта иеги. Быгъын иеги деп, ма мынга айталла, быгъынын, туура быгъынны къатындады. Ол быгъындан бери айырылады, анда эки туура. Юлюшле этдик, жапакъдан жауурун, къысха илик, базук, юч юлюш. Бутдан ашыкъ илик, тешикли жан сюек, къалакъ жан сюек. Орта илик. Къабыргъадан ногъана, эки башлы иеги, эки орта иеги, быгъын иегиле. Ма юлюш этген деп, ма мынга айтадыла. Андан сора омурауланы пычакъ бла бир-биринден айыргъан бек къыйынды. Сора омурауланы кёбюсюне балта бла урулады. Омурауну эм къыйырында боюн омурау. Ма бу малны юсюнде эм сыйсыз сюекге алайы саналады. Муну уруп, бери былайчыгъын бери алып къояргъа керекди. Бери алып къояргъа керекди. Андан сора боюн омураула, была эм былай кючлю омурауладыла, анга былай иги кюч этип, балта бла урургъа керекди. Ур. Вот, ма бир джанын алдыкъ. Джаш адам болгъанлыкъгъа, къолу устады, ура барады. Омураулада да, сёз ючюн, боюн омурау, боюннга джууукъла, была алай сыйлы тюлдюле. Сора быланы бир-бирине къатышдырмай, былай бир джанына салынып барса, сора ол юлюшлеге салгъан сагъатда былай, неме, белгили болурча. Белгили болурча, санланы юлюшлеген да этдик. Юлюшлеген да этдик. Энди барыбыз билгенча, къурманда, къурманлыкъда, неде да юлюш чачылгъан сагъатда, ол юлюш баргъан адамны сыйы кёрюрге керек болады, аны тамадалыгъын, аны юйге джууукълугъун, аны къалгъанын, ол затланы барысын уста билген Бостанланы Зубайдагъа тилейбиз. Зубайда, мындан ары сен, сора юлюш чачхан сагъатда да, былай тиширыула кёп неме этелле, юлюш чачаргъа ала кёп къошулалла. Сора Зубайда бусагъатлай юлюшле къалай чачыллыгъын толу хапар айтыр. Энди муну бла, ма бу экисине уллу пюсюреу этеме. Сау бол, кючюнг кёп болсун. Джаш адам болгъанлай, 20 джылдан джангы атлагъан джаш, сау Къарачайгъа мал союлгъанын, къалай болгъанын кёргюзтдю. Сени да кючюнг кёп болсун. Сау бол. Къууанч къурманлыкъла этер кюнлеринден Аллах кёп этсин. Амин Аллах, амин Аллах. Аубекир бек аламат кёргюзтдю, малны санлап, юлюшле этип берди бизге. Энди сиз ачыкъласагъыз излейме, къайсы юлюш кимге салынады? Хоншугъа, тийреге, къайдам, юйге? Хурметли къарачай-малкъар алан миллетим. Ма бу байлыкъны, ма бу насыпны, бизни миллетни джигитлиги, тирилиги, усталыгъын кёргюзтеди. Бу былай кёргюзтюп айтып къойгъанча болмай, бек уллу джумушду. Джаш тёлю ангыласала, къарачай миллетибиз бек уллу бюсюреу этерикди, тарихге ёмюрлюкге къалырча бир асыулу иш эте тураса, Мадина. Алайды да, мен эки тюрлю джанын кёргюзтейим ма бу къурманлыкъ малда. Ма бюгюн къурман малны хоншугъа, тийреге къалай чачылгъанын ачыкълатыргъа излейсиз. Къурманлыкъда тамада эр кишиге, тамада тиширыулагъа къалай салыннагъын излейсиз. Къурман мал кесилсе, юч къауумгъа юлешиннгенди. Бир джапхагъы юйде къалгъанды. Ол юйню хакъыды. Экинчи къабыргъасы, онг къабыргъа, аны къакъ этгендиле. Эки джыйырма кюнден ашыра джырна этерикле, аны къошуп ашыра джырна этерге. А ючюнчю къауумун хоншугъа, тийреге, онгсузлагъа бергендиле. Алайды да, хоншуда эм уллу къартха, сыйлыгъа, эм уллу къартха, эр кишиге ма бу джауорун къалакъ салынып турады. Бюгюн кюнде да салынады ма бу джауорун къалакъ. Тиширыугъа сыйлы сюек, ашыкъ илик барады. Андан сора, андан гитче тиширыугъа ногъана барады. Ол да сыйлы сюек. Сыйлы сюекди. Ногъана да сыйлы сюекди, тиширыугъа салынады. Ючюнчюге тешикли джан сюек салынады. Ма бу тешикли джан сюек бла къалакъ джан сюекди, Мадина. Ма бу тешикли джан сюекни, тешикли, ма бу кёремисиз? Ма бу тешикли джан сюек, бу тиширыугъа сыйлы сюекди. А муну къатында ма бу къалакъ джан сюек. Экиси ма былай бир-биринде болады да, ма муну айыргъан этелле. Ма бу эр кишиникиди, ма бу тиширыунукъуду. Аны Унутмагъыз, эсигизде тутугъуз. Ма бу бир бутда болады. Ма бу бутдагъын эки айырадыла. Бутда тёрт тюрлю. Бири тиширыугъа, тешикли джансюек тиширыугъа, къалакъ джансюек эр кишигеди. Андан сора къыйырдан бу сыйсызды, бу сыйлыды деп къаралмайды. Джаш юйдегилеге ма бу базукду. Базук салынады, ма базук. Ма бу башлы эгиле, бу кеси юлюшге салынады джаш юйдегилеге. Андан сора орта эгиле. Ма бу орта эги джаш юйдегиге кеси джангыз салынмайды. Анга шеше омураула къошуладыла. Ма былай салып кёргюзтейим мен сизге. Ма бу башлы эгилеге салмайса, ма бу орта эгилеге, ма бу, ма, къошуп, ма орта эгилеге, ма былай къошуп бересиз. Джаш юйдегилеге бересиз. Ма быланы джаш юйдегиге бересиз. А джетишдиралмайын неме этсегиз чыртда, ма бу быгъын иеги дейле ма мынга. Быгъын иеги, хо, ма кёремисиз быгъынлары? Быгъын иеги. Ма мынга да шеше омурау къошуп берирге дурусду, бериледи бу да. Къысха иликни юлюшге салыргъа болмайды. Аны ырыслагъан этедиле. Мен а бек сюеме, муну кёбюрек этчиги барды. Кёбюрек этчиги болгъанлыкъгъа, Мадина, буну джашауунг къысха болсун дегеннге санайла да, ырыслагъан этедиле. Аны себепли бу сабийле юйде кеси юй шуур этеди. Андан сора, Мадина, чыртдан да унутмайын айтыргъа излегеним, ма бу боюн омурауду. Боюн омурауну салсанг юлюшге, бек уллу айыпха къаласа. Боюн омурауну юлюшге салыргъа болмайды. Болмайды. Аллай бир айтыу да барды: келин билмейин боюн омурауну, былай уллуракъы урулгъанды ол боюн омурау, неме, билмейин салгъанында къайын анасына, къайын анасы ёпкелеп, джашына айтып, юйдегиси чачылгъанды деген аллай бир айтыу да джюрюйдю. Вот. А къалгъанла барысы. Сора андан сора къарачай мал болса, Мадина, ма бу да ууакъчыкъ кесилген этеди. Кесилип, ма бу иегилеге болсун, башха юлюшге да къошаргъа болады. Ма бу къыйырчыгъына эмизик дейдиле. Эмизик алгъын заманда сабийни аузуна, бусагъатда да этедиле къартла, соска дейле да, бусагъатда сабийлеге соска салынып турады. Соска салмайын, сабийлеге ма бу эмизик дейди. Сабийге сосканы орнуна ма бу эмизикчикни салып тургъандыла. Биширип, не? Биширип, хо, хо, биширип салып тургъандыла. Былайда омурауланы Аубекир Харунович айтды хапарын, боюн омураула, кегей омураула, шеше омураула, мынчакъла дейле. Бери къарагъыз, ма алай омураулагъа эл-элни къой союуу башха дегенча, башха тюрлю айтхан да барды. Аны джангылычлыгъы джокъду, айып этиу да джокъду. Ол барысы да бирди. Вот. Энди ма бу къурман малны бошадыкъ, Мадина. Зубайда Ягуфовна, бек сау болугъуз, ангыладыкъ къурманнга кесилген къойну юлюшлерини юсюнден. Энди къууанчда къайдан бир джыйын келсе, тиширыугъа, эр кишиге салыннган сыйлы сюеклени юсюнден бир айтыгъыз. Къурманлыкъда бла къурманда башхалыкъ бек уллуду. Къурманлыкъда эр киши тамадагъа ма бу джауорун къалакъ салынады. Ма муну биргесине баш джарты, онг джаны салынады. Аны магъанасы, баш джарты тамадагъа сый бергенинги кёргюзтесе. Ма бу джауорунну да табакъгъа тюз ма былай салып къоймайса. Ма бу ингичгесин табакъдан бери буруп, тамада ма былай алып ауузланырча. Кеси ауузланып тебиремейди тамада. О юлюшле этип, онг джанындан юч адамгъа, сол джанындан да юч адамгъа тигим этеди. Андан сора этин сыпдырып бери алады. Сора сындырады, ортасы сууапды дейле да, вот сындырады. Андан сора ма бу джауорун къалакъгъа къарап, кёрюп тургъандыла, Мадина. Ма бу мал ол юйде 6 айны аш ашагъан эсе, ма ол юйде не боллугъун кёрген этгендиле, ма бу джауурун къалакъны юсюнде. Ма бу тарчыгъы, тарында юйню ичи кёрюннгенди. Ауругъан адам болса, былай немечик, ичине къарачыкъ тюшюп тургъанды. Энди бу ауушурукъду деп, юй анга кёре кесин хазырлагъанды. Андан кенгирекчиги элге кёрюннгенди. Ма бу бек кенги къыраллагъа кёрюннгенди. Фахмулу къартларыбыз даже тыш къыраллада боллукъ затланы да, аскер келди, къазауат болад, ол-бу болад деп, ма аланы барын айтып тургъандыла. Аллах тынчлыкъ, рахатлыкъ берсин барысына да. Андан сора ма бу джанында, неме, бычагъы дейдиле, ма былайдан этни алсанг, къыйырчыгъы чити болады. Ма бу сюек чити болса, къууаннган этгендиле. Бычагъы читиди, мал къошуллукъду, мал кесерикбиз деп. Сора ма былай туталла да, бу этни, сюекчикде бармагъынга ма былай илинсе, юйню ышыгъы игиди. Хо, юйдегинг бир-бирин тутарыкъды. Джыйында, къайтарама. Джауурун къалакъ, баш джартыны онг джаны, бютеу сохта, бютеу сохта эм сыйлыды. Эр кишиге не салынады, андан сора ма бу да салынады. Ангыладыгъызмы? Вот, бары да тамаданы аллына береди да, тамада тигим этеди къатындагъылагъа. Андан сора тиширыу джыйында тамадагъа, къурманлыкъда барады Мадина. Ма бу ашыкъ илик, ичеги сохта, джыпчыкъ кёз сохта барады. Аны да ол тиширыу да кеси ашамайды да, тамада къатындагъылагъа юлюш этеди. Чеги сохтаны да мынга къошадыла. Къурманлыкъдан сора ючюнчюге барады ногъана. Андан сора тешикли джан сюек барады. Ма биягъында айтханыбызча, тиширыугъа тешикли джан сюек, эр кишиге джауурундан сора къалакъ джан сюек, кюеу адамгъа, эр киши джыйында кюеу адамгъа базук, базукну кюеуге да бередиле, базукну тобукъларына салып, тартхан этгендиле. Аны бла кюеуню кючюн кёрген этгендиле. Кюеуню кючюн, не уа кюеулюкню кючюн кёргендиле. Андан сора орта илик. Орта илик, Мадина, ма бу шапаныкъыды. Орта илик шапаныкъыды къууанчда. А къурман малда бу да сыйлы сюекди, юйдегиси кёп болгъан юйдегиге ийгендиле къурманда. Боюн омурауланы учузуракъ этелле да, андан сора шеше омураула да, кегей омураула, бары да была юлюшлеге джыйында салынады. Абубекир, Зубайда, бюгюн керти да магъаналы ушакъ этдик деп ышанама. Бек сау болугъуз, ма былай миллетни тарихин да, адабият, маданият ишлерин да, адет-адебибизни да кёлтюрюп, миллетге да кёргюзтейик деп айланнганыгъызгъа. Аллах саулукъ, эсенлик берсин, ёмюрюгюзню узакъ этсин. Энди къурманнга да, энди бу заманнга да къууанч бла джетейик. Сау болугъуз. Былайда бир затны айтырым келеди. Энди мынга джамагъатыбыз къарарыкъды. Биз барысын тюзетгенбиз деп да айтмайбыз. Быллай зат да алай болады. Биз эшитгенибизни, кёргенибизни сора соруп билебиз да. Терсирек этген джерибиз бар эсе да, кечерле, кёбюсю былай этиледи да, барын кёргюзтюрге излейбиз. Бек сау болугъуз, хурметли джамагъат, этерик къурманыгъыз къабыл болсун. Энди бу заманнга да къууанч бла джетейик. Ингир ашхы болсун, багъалы къараучула, «Саулукъ сакълаучула» деген бериуюбюзню башлайбыз. Бюгюннгю темабыз бизни саулай дуниягъа джайылгъан коронавирус аурууну юсюнден боллукъду. Биз бюгюн Гитче Къарачай районну больницасыны баш врачы Джаттоланы Ислам бла ушакъ этерге излейбиз. Ислам, белгилисича, ма бу коронавирус ауруу бютеу къралдады. Аны тышында бизни республикада да бек кёб ауругъан барды. Аны ичинде уа ма Гитче Къарачай районда ауругъанланы саны кёбден кёб бола барады. Сен аны не зат бла байламлыгъа санайса? Бизни районда да, башха районладача ауругъанла кёб болгъанла, къошулуб барады. Аны неден кёребиз? Ну, аны кёргенибиз, ауругъан адамла миллетни ичине киргенден, ну, адамла, къайдам, бири къууанчха барады, къарачайдача, бири къайгъы сёзге барады. Аллай джерледен кёбюсю ауругъанны соруулай кетсек, аллай ызы болуб чыгъады. Ну, аллайлары болмагъанла да барла. Сизге айтыргъа, сёз ючюн, къууанчха да бармагъан, къайгъы сёзге да бармагъан. Ну, джашауун этиб айланнган адам, ишине баргъан, джумушун этген, аллай случайла да бардыла. Ну, кёбюсю биз госпитальгъа ашыргъан, неме этгенден соруулай кетсек, ызы анга келеди, что ыйыкъ мындан алгъа то къууанчха баргъан эди, то ары баргъан эди. Ма бусагъатда ма бу кёзюучюкде, подъём баргъан кёзюуде адамла ограничить этерге керекле кеслерин бир кесек. Мен ангылайма, бизни миллетде къууанчда немеси бар, къыйынлыкъ немеси да бар. Ну, ма бусагъатчыкъда, ма бу ближайший ай, полтора месяца миллет кесин былай бир кесек ограничить этиб, бир кесек басылыргъа керекди. Ма ол цепьлени, ол къошулуб баргъан ауруу цепьни тыярча бир кесек кесибизни тыяргъа керекбиз. Мадарларына кёре, джамагъат, маска киерге керекди. Тюкеннге кирсе, маска бла кирирге керекди. Маска болушмайды дейле да, маска болушады. Эки адамда да болса, ауругъанда да, аурумагъанда да болса, Аллах айтса, адам андан аурурукъ тюлдю. Экинчи, андан сора айтырым, кесинге сакъ болургъа керекди. Кесинге сакъ болмасанг, тёгерегингде адамлагъа сакъ болмасанг, ауруу джайылыб барлыкъды. Анга кёре миллетибизге, бизни районда да, башха районладача ауругъанла кёб болгъанла, къошулуб барады. Аны неден кёребиз? Ну, аны кёргенибиз, ауругъан адамла миллетни ичине киргенден, ну, адамла, къайдам, бири къууанчха барады, къарачайдача, бири къайгъы сёзге барады. Аллай джерледен кёбюсю ауругъанны соруулай кетсек, аллай ызы болуб чыгъады. Ну, аллайлары болмагъанла да барла. Сизге айтыргъа, сёз ючюн, къууанчха да бармагъан, къайгъы сёзге да бармагъан. Ну, джашауун этиб айланнган адам, ишине баргъан, джумушун этген, аллай случайла да бардыла. Ну, кёбюсю биз госпитальгъа ашыргъан, неме этгенден соруулай кетсек, ызы анга келеди, что ыйыкъ мындан алгъа то къууанчха баргъан эди, то ары баргъан эди. Ма бусагъатда ма бу кёзюучюкде, подъём баргъан кёзюуде адамла ограничить этерге керекле кеслерин бир кесек. Мен ангылайма, бизни миллетде къууанчда немеси бар, къыйынлыкъ немеси да бар. Ну, ма бусагъатчыкъда, ма бу ближайший ай, полтора месяца миллет кесин былай бир кесек ограничить этиб, бир кесек басылыргъа керекди. Ма ол цепьлени, ол къошулуб баргъан ауруу цепьни тыярча бир кесек кесибизни тыяргъа керекбиз. Мадарларына кёре, джамагъат, маска киерге керекди. Тюкеннге кирсе, маска бла кирирге керекди. Маска болушмайды дейле да, маска болушады. Эки адамда да болса, ауругъанда да, аурумагъанда да болса, Аллах айтса, адам андан аурурукъ тюлдю. Экинчи, андан сора айтырым, кесинге сакъ болургъа керекди. Кесинге сакъ болмасанг, тёгерегингде адамлагъа сакъ болмасанг, ауруу джайылыб барлыкъды. Анга кёре миллетибизге тилерим олду, кеслерине сакъ болсунла. Ну, ангыларча миллетни да, что солургъа да излейди, бир кесек неме кёрюрге да излейди. Аллай затха барсагъыз да, желательно вакцинироваться этип барыргъады. То есть вакцина ишлемейди деп, алай сёлешгенле да кёпдюле. Вакцина ишлейди. Мен кесими кёп примерим барды, кесими окружениемден вакцинированный адамла ауруйла. Аны бла киши неме этмейди, но ауругъанлары къыйын аурумайла, госпитальгъа тюшерча аурумайла. То есть, аны айтханым, джаш адамгъа да, уллуракъ, тамадаракъ адамлагъа да вакцинироваться этерге керекди. Бюгюн кюнде бизни районда 8000 адамдан артыкъ вакцинированный барды. Состояниялары барында да, Аллах айтса, нормальноду. Къыйын ауругъан да болду. Сёз ючюн, къыйыныракъ ауругъан да болду. Но аны айтыргъа сизге, ма, биринчи вакцинадан сора самый золотой заманыды. Адам аурумай кесин сакъларгъа керек. Ол биринчи вакцинаны заманында къайры болса барып ауруп къалгъан адам, къыйыныракъ ауругъанла бир талай адамыбыз барды. Но экинчи этапын да завершить этип, ол антителалары да выработаться этген адамла къыйын аурумайла уже. Ма, ну, юлгюге келтирирге, кесими таныш адамларым, аланы аталары бир 1,5-2 месяца назад этген эди вакцина. Юйдегилери ауруду, аталары да ауруду. Но аталары эки кюнню температура этди да, 37 аязды. А неме, юйдегиден эки-юч адам госпитальда джатып, пролечиться этип, алай чыкъдыла. Ну, ма аллай юлгюле барла, примерле барла аллай. Энди ауругъанла, кёбюсюнде температуралары чыгъады, къайдам, кёп зат бла белгили болуп къалады. Алай болса да, былай, эм биринчи, бек тереннге иймей, адам ауругъанын билирча къалай ангыларгъа боллукъду? Грипп деп аурууну билмеген адам джокъду да. Ма аллай гриппни симптомун ангылагъан: слабость, температура, озноб, одышка, къайдам. Ну, ма аллай джукъ ангылагъанлай адам, оздурмагъанлай сразу поликлиникасына звонить этерге керекди. Не звонить этерге керекди, не бизде, сёз ючюн, отдельный кабинетибиз барды. Отдельный входу бла поликлиникада, не да ары келирге керекди. Ары келген адамгъа терапевт къарап, уже кереклисича анализ алады, мазок алады, лечение назначать этеди. И амбулаторный дарманларын береди. Анализине, мазогуна кёре, ол келгенлей, уже лечениясын да, къошарыгъын да къошхан этеди. И уже контрольгъа алып, адамны самочувствиясына кёре, температурасына кёре, сатурациясына кёре КТ кюнлерин назначать этеди. КТ-ны да келип, мында кесибизде ётедиле. КТ аппаратыбыз барды, ишлейди. Бюгюн кюн населенияны аны бла проблемасы джокъду. Аллахха шукур, проблемабыз джокъду, этебиз КТ-ны. Пациентни действиялары ма былай ангылагъанлай, биринчи, ну, бизде отдельный юч номер барды, аны интернетде да салабыз, телевидениеде да салабыз. Былай ангылагъанлай ол номерлеге звонить этип, кесин белгили этерге керекди. Ну, сёз ючюн, мен ма былай болдум, температурам ма былай болду, мен не этеме деп сорса, аны участковый терапевти бла связать этип, терапевт анга звонить этерикди. Керек болса, бригаданы иерикди осмотреть этерге, пациентни действиялары олду. А андан къалгъанын, кереклисин, дарманын да, КТ-сын да уже былайда баджарабыз, аны бла проблемабыз джокъду, Аллах айтса. Ючюнчюсю, помимо ол районда этилиннген мероприятияладан башха, адамла кеслери не эталлыкъла дейсиз да, адамла кеслери максимально кеслерин сакъларгъа керекли. Эталлыкълары, кеслерин да, тёгерегин да сакъларгъа керекди. Алгъаракъчыкъда айтхан эм, обязательно помещениеге кирсе, адам болгъан помещениеге кирсе, маскасын да кийип, ну, уже юйюне джыйылса, за дезинфекцией рук болгъан соблюдать этерге керекди. Киялса, перчатка кийсе да, ол да игиди, ма помещениеге кирген заманда къолунда перчаткасы болса, ол да игиди. Да адам кеси ангылап, что бу аурууну юйюне да келтирирге боллукъду, тёгерегинде да аурутургъа боллукъду, кеси ангылап, кеси кесин сакъласа керекди. Эм бек олду. Ислам, сау бол, бюгюн керти да быллай магъаналы ушакъ бардыргъанынга, ишингден мындан ары да Аллах къууандырсын. Багъалы къараучула, бюгюн бизни ушагъыбыз Гитче Къарачай район больницаны баш врачы Джаттоланы Ислам бла эди. Сизге уа айтырыбыз: бир кере кесинге сакъ болсанг, мен сени минг кере сакъларма, дейди уллу Аллах. Алайды да, кесибизге сакъ болсакъ, къатыбызда адамгъа да заран салмазбыз. Адам улугъа уа джашауунда эм уллу байлыгъы ол саулукъ эсе, келигиз, сакъ болайыкъ анга. урунууну сюйген халкъыбыз. Келигиз, къояйыкъ зарлыкъны, таурухдача ата журтубуз. Унутайыкъ жюрек тарлыкъны, таурухдача ата журтубуз. Унутайыкъ жюрек тарлыкъны. Жаша, жашна, Къарачай, Кавказ тауланы къойнунда. Насыплы бол, Къарачай, чокъракъ сууланы бойнунда. Хар адам болуп бирер къая, этмейик биз жашауну къыйын. Болмасынла аланла зая, кёлтюрейик миллетни сыйын. Болмасынла аланла зая, кёлтюрейик миллетни сыйын. Жаша, жашна, Къарачай, Кавказ тауланы къойнунда. Насыплы бол, Къарачай, чокъракъ сууланы бойнунда. Къызла, жашла намыс тутсунла, магъанасыз шартла къалсынла. Тыбырлап балаладан толсунла, анала насыплы болсунла. Тыбырлап балаладан толсунла, анала насыплы болсунла. Жаша, жашна, Къарачай, Кавказ тауланы къойнунда. Насыплы бол, Къарачай, чокъракъ сууланы бойнунда. Жаша, жашна, Къарачай, Кавказ тауланы къойнунда. Насыплы бол, Къарачай, чокъракъ сууланы бойнунда. Жаша, жашна, Къарачай, Кавказ тауланы къойнунда. Насыплы бол, Къарачай, чокъракъ сууланы бойнунда. Насыплы бол, Къарачай, чокъракъ сууланы бойнунда. Барды, барды бир кёгюрчюн жюрегимде. Учуп чыгъып кеталмайды мийик кёкге. Айтыр сёзюм айланады тил учумда. Дуния бары сыйыннганды уучума. Айтыр сёзюм айланады тил учумда. Дуния бары сыйыннганды уучума. учума. Жетегейли жети жулдуз жаннган кёкге, Жаны къылычны нюр тогъайы тургъан чекге. Къалырбызмы жеталмайын биз экибиз? Тоюбузгъа жыйылмазмы тау элибиз? Керилгенме садакъ атып жиберирге, тюшген жери мекан болур экибизге. Къар тюбюнде жанкъуш чыкъгъан сейир жерде табылмазмы бир болургъа мадар бизге? Жети ёмюрню жукъламайын кетер кибик, учургъанма жюрегимден бир желтенни, бошлагъанма бир термилген илипинни. Барды, барды бир кёгюрчюн жюрегимде, учуп чыгъып тебирегенде мийик кёкге. Тыяйым деп кюреширик тюлме энди. Къайры сюйсе, ары учсун, дуния кенгди. Тыяйым деп кюреширик тюлме энди.